Mina olen Ats Aasma ja olen siis minu omavalitsuse projekti andmeanalüütikas. Ma siis igapäevaselt vaatan, mida meie omavalitsused või täpsemalt, mida meie omavalitsuste andmed ütlevad. Ühelt poolt, mis meie andmed siis mõõdavad nii neid omavalitsuse tegevusi kui ka omavalitsuste tulemuslikkust kui ka nende süsteemset lähenemist. Et kõik see kokku peakski meie omavalitsuste ju selle maatrikspildi kokku panema, et nii valdkondades kui ka omavalitsuse lõikes. Aga mitte ainult omavalitsused ei muutu, vaid ka minu omavalitsus muutub. See tähendab seda, et me peame iga-aastaselt kaasas käima nende ootuste ja nõuetega, mida seatakse omavalitsustele. Ehk siis see tähendab seda, et me täiendame lävendeid, korrigeerime neid, uuendame ja see on ikkagi valdavalt ikkagi kõik heaks kiidetud, et nii ekspertide poolt, et me tihti ei tee seda ikkagi ainult ise, vaid meid on toetanud valdkondlikud töörühmad. Ja mis on kõige olulisem selle juures, et tehtud täiendustega on muudetud lävendid sisulisemaks, mis omakorda peaksid siis aitama omavalitsustel ennast paremini positsioneerida võrdluses teistega. Ehk siis kõige olulisem on tihti see, et kuidas sa paikned endaga sarnastega omavalitsustega. Et ei ole ju mõistlik võrrelda enda vahel kõige väiksemaid ja kõige suuremaid, kus siis erinevused on alates elanike arvust ja nende tulukusest ja isegi kuni suuruseni välja. Mis on siis minu omavalitsuse portaalis veel muutunud olulist, on see, et lisaks algsele ja ka varasemalt käsitletud 16 valdkonnale kasutame me nüüd veel 2 valdkonda, kus me anname omavalitsusele teenustasime hinnangu. Need on keskkond ja kliima ja ligipääsetavus. Mõlemad tänases pildis äärmiselt olulised teemad. Et üks on selge siis keskkonnateema kui üks siis keskkonnaalaste eesmärkide saavutamiseks, kus siis omavalitsused täidavad ühte kõige sisulisemat ja kõige tegevuste põhisemat rolli. Ja teine ligipääsetavus, kus siis meie ühiskonna nõrgemate või siis erivajadustega inimeste ligipääsetavus teenustele, hoonetele oleks ikkagi tagatud. Et on see siis lapsevankriga inimene, on see siis ratastooliga inimene, on see siis mingisuguse muu vajadusega inimene. Et see on üks ligipääsetuse põhiliseid kohti, et meie ühiskond oleks kõik ikkagi teenustele ju ligipääsetavad, et need inimesed pääseksid ligi meie teenustele. Aga mis on valdkondades tegelikult sisuliselt toimuvad? Mida me näeme valdkondades on see, et teenustase on aastaga tõusnud 6 valdkonnas. Mööndustega võib seda numbrit küll suurendada, aga need ei ole niivõrd olulised tõusud. Et see ikkagi nendes kohtades, kus on märgitud need 6 valdkonda tõusuga, need on selged liikumised trend nagu üleval poole. Ja langus on toimunud just nagu 4 valdkonnas. See siis tähendab, et kui me vaatame sisusse, siis kus on toimunud langused ja millistes valdkondades ja miks need langused on toimunud. See on vast kõige olulisem küsimus. Ja teiselt poolt ka tõusude küsimus. Et kui vaadata langused, siis me näeme, et valdavalt on see toimunud siis nendes valdkondades, kus siis on metoodilisi parandusi tehtud, on korrigeeritud ootuseid omavalitsustele. Ehk siis kõige võib-olla sisulisem, kõige suurem näide sealt ongi, et me näeme siit teenustaseme muutust just noorsootöös. Aga see tähendab, et siin selles valdkonnas on toimunud selged sisulised muutused. Kui varasemalt me mõõtsime omavalitsusi siin, kui me mõõdame umbes 50 lävendiga, siis tänaseks on muudetud neist umbes pooled ja pooled on selgelt korrigeeritud. Et kui võtta nagu
võtta täpselt, mis on see muutus kriteeriumi baasil näitena, et siis näiteks noorsootöös toimub kvaliteedi hindamine. Kui varasemalt me mõõtsime seda, et omavalitsus oleks teinud noorsootöös kvaliteedi hindamist ja siis saab ka parema hinde vastavalt sellele, kas see on siis värskem ja kui värske see on. Siis täna on ikkagi see, et värske 4 aasta jooksul tehtud noorsootöö kvaliteedi hindamine peab olema, on ootus omavalitsusele ja sealt siis tulenevad strateegiliste dokumentide koostamine oleks siis põhistatud nendel samadel kvaliteedi hindamise dokumentidel. Et väga oluline, ühe selle kriteeriumi näite näeme, et valdkond tegelikult muutub iseenesest väga oluliselt ja seatud ootused omavalitsusel on selgelt muutunud. Kui vaadata valitsemist, siis valitsemine võib-olla pakub omavalitsusjuhtidele kõige rohkem huvi, siis seal on selgelt muutunud paremaks näiteks eelarve täitmise avalikustamine, kus siis vähemalt kvartaalselt nüüd juba seda tehakse. Paranenud on ka ametnike omavalitsused, kus on rohkem kõrgharidusega ametnikke. Et seal on meil selgelt trendid positiivses suunas. Ja kui nüüd vaadata veel nagu teisi valdkondi, siis mida me näeme, et võib-olla muuseumid ja kultuur ja siis liikuvus ning planeerimine, ehitus ning põhiharidus, seal selliseid olulisi muudatusi tegelikult, olulised muutusi ühele või teisele poole keskmises tasemes ei ole toimunud. Küll aga mõningaid omavalitsuste põhiseid muutusi võib tegelikult täheldada, kui need pärast vaadata. Aga mis on meie 2 need olulist valdkonda siin juba rohelisena märgitud on keskkond ja kliima. Esimene siis keskkond, mida me selles valdkonnas mõõdame. Kokku siis 16 kriteeriumiga, mis siis kokku on moodustatud 39 lävendist. Ja me mõõdame siis tegevusi, millega omavalitsus saab siis seda valdkonda mõjutada. Et alates siis süsteemsest lähenemisest me räägime siis sellest, et kas siis valdkond on käsitletud arengukavas või on eraldi arengukava dokument keskkonnaalaselt. Et milliseid teemasid on seal käsitletud. Ja tegelikult kuni tulemuslikkus on välja, et tulemuslikkuse osas isegi näiteks võtame kõige lihtsamalt on nii heitvee näitajad kui ka näiteks rohevõrgustike seisukord. Et need on ühed vast kõige igapäevaselt just heitvee näitavad, võib-olla inimesed esialgu ei tunne, et puutuks kokku, aga tihti just puutud. Ja kui vaadata valdkondlikku keskmist taset, siis me näeme, et see keskmine on 3,7, mis võiks nagu tänases kontekstis öelda, et valdavalt siis omavalitsused ületavad neid ootuseid, mida neil on seatud. Ehk siis elementaarne ootus on tänasel hetkel siiski valdavalt täidetud. Küll aga kui vaadata piirkondi, siis eks igas piirkonnas on neid punaseid plekikesi, mis meil võivad silma hakata. Ja piirkonniti siis veidi madalamalt on siiski Kirde-Eesti ja ülejäänutes piirkondades on lihtsalt omavalitsused, kellel on veidi madalam tase. Et igas piirkonnas neid siiski reidub. Et eks tähendab, et igas piirkonnas on kedagi, keda on vaja siis natukene järele aidata. Ja kui nüüd täpsemalt vaadata kriteeriumeid ja lävendid, mida meil täna me innovatsiooni portaalis mõõdame, et siis mida meie näeme on see, et murekoht on selgelt siis süsteemne lähenemine. See tähendab siis seda, et kuidas on valdkond siis käsitletud arengudokumentides. Et siin on võrreldes teiste valdkondadega selgelt arengu potentsiaali, et võimalik ennast kindlasti omavalitsustel paremini realiseerida ja seetõttu ka seda valdkonda siis võib-olla rohkem siis arengudokumentis käsitleda. Tulevikus samuti, mida peaks veel täiendama, on see, et elanikel oleks võimalik kergemini informatsiooni leida, just keskkonnaalast informatsiooni ja veebilehelt. Kui vaadata, mida omavalitsused teinud on, siis tegevuste põhiselt on omavalitsused elanikele
pakkunud seda keskkonnateadlikkuse tõstmise võimalusi. Aga mida me panime tähele on see, et me nägime, et need tegevused, mida kohalike omavalitsused inimeste keskkonnateadlikkuse tõstmiseks tegid, olid pigem juhuslikud või siis emotsioonipõhised, et ühelt poolt siis, et need on ühekordsed, need ei ole planeeritud, et just selles osas on ka võimalik kindlasti juurde panna. Ja võib-olla kõige siis ilustamiseks neid näiteid ongi, et keskkonnainformatsiooni kättesaadavus on paremal kaardil näha, kus siis me näeme, et väga, ütleme, suurem pindala on siin punane kui et me seda sinist. Aga teiselt vastukaalust on me rohevõrgustigi seisukord, kus valdavalt siiski omavalitsused on üpris heas seisus. Ja teine valdkond, millega mis meie minu omavalitsuse portaali on tänaseks lisandunud, on ligipääsetavus. Et ligipääsetavus on nüüd see valdkond, kus siis me teame võib-olla ja oleme varasemalt võib-olla väga palju on eeldanud, et ega see valdkond ei pruugi olla varasemalt olnud väga suurt tähelepanu saanud. Ja see tuleb ka meie mõõtmistest tulemustest välja. Et ligipääsetavus kaardina ja keskmise tasemena on tänasel hetkel ikkagi üpris punane. See tähendab, et meil on väga vähe omavalitsusi, kes on üksikud omavalitsused, kes saavad pakuvad seda elementaarset ligipääsetavuse nõudeid, mida oodatakse, need tänasel hetkel, mida oodatakse. Ehk siis, kui me vaatame kogu valdkonda, siis valdkond kujuneb kuni 20 lävendi hinnangul kuni 20 lävendi täitmisel. See sõltub siis omavalitsusest, kellel ei ole muuseumeid näiteks, et me ei hinda siis muuseumite ligipääsetavust ja hoonetele ligipääsetavust, et siis saame ikkagi teistest valdkondades, siis võib ta olla näiteks 16 lävendit või 18 lävendit, milles see hinnang kujuneb. Ja nagu ma ütlesin, siis täna valdkonnana ja teemana võib ta olla omavalitsusele üheks suureks valukohaks, et omavalitsused selgelt peavad rõhku panema sellele, et see valdkond saaks paremini siis kajastatud. Nagu ma ütlesingi, et meie mõttes siis taseme 3 ja 4, kus tase 3 siis on see, mida omavalitsused võiks oodata ja täiesti ühiskondlik ootus oleks, et see tase 3 oleks täidetud, et tase 3 seda ka on selle jaoks ka väike kujund. Et seda täidavad üksikud omavalitsused. Aga vaadates täpsemalt kriteeriumid, et on natukene positiivset ja natukene negatiivset poolt. Et kõige suurem murekoht oli hoonetele ligipääsetavus. Et hoonetele ligipääsetavuse osa siis nii kultuuri, muuseumiga kui raamatukogu hoonete puhul oli see murekohaks. Ja kui vaadata seda positiivset poolt, siis positiivse poole pealt me nägime, et näiteks raamatukogu teenuse osutamisel on erivajadustega inimesi ka arvestatud ja see tähendab, et neil on loodud selline võimalus, kus siis tulenevalt seadusest on neil pakutud võimalus siis raamatukogu teenust saada. Et see on üheks selliseks oluliseks ligipääsetavuse kriteeriumiks. Ja ehk siis see mainitud erivajadustega inimestele siis teenuse osutamine, raamatukogu teenuse osutamine, see oli siis veidi vähem kui pooltes omavalitsusest täidetud. Ning nagu ma jõudsin juba mainida, siis on näha täna, et seni on ligipääsetavus jäänud omavalitsustes siiski tahapanelile ja nüüd võib-olla on ka omavalitsustel koos siis nii elanikega kui ka kogu ühiskonnaga on meil mõistlik selle valdkonnaga veidi rohkem tegeleda. Aga kogu minu omavalitsuse portaali peale on loomulikult hunnik lävendeid. Nagu ma esimesel slaidil võis näha, et meil on kokku 697 lävendit. See tähendab siis seda, et me mõõdame omavalitsusi väga suure hulga kriteeriumitega, kus siis, mida omavalitsusel on võimalik täita, väga paljudel neist ei ole võimalik kõik täita. Aga üks kõige võib-olla huvid pakkuvam statistika meile endile ja ka võib-olla ka kõigile on see, et millised on need lävendid, mille täitmine on kõige rohkem siis positiivses suunas muutunud. Või siis ütleme, näiteks on olnud nende lävendite top. Et kui me vaatame, millised on need valdkonnad ja mis on see kriteerium ja mis on see lävend, mis on seal seatud.
et kõige enam on siis muutunud, näiteks ongi see eelarve täitmine on avalik, nagu ma juba jõudsin mainida, et valitsemise valdkonnas, kus siis, et eelarve täitmine on avalikustatud vähemalt kvartalipõhiselt. Kui aasta varem oli see 23. omavalitsus, siis nüüd on see 50. omavalitsus, mis tähendab, et muutus on selgelt ikkagi pea kahekordne, isegi rohkem kui kahekordne. Jäätmemajanduses on projektitoetuste jagamine tõusnud, ehk siis viimase aasta jooksul on jagatud rohkem projektitoetusi. Põhihariduses me näeme, et lapsevanemate osakaal, kes on rahul, on omavalitsusi, kus lapsevanemad on rohkem rahul, on tõusnud. Veemajanduses valitsemises on kasvanud koolituskulude osakaal, mis ju koolituskulud annavad väga suure osa inimeste arengupotentsiaali realiseerimisest. Seega see on üks ka oluline lävend, mida omavalitsused võiksid või peaksid suutma täita. Ja täna me näeme, et seal on ikkagi selgelt arengut positiivses suunas toimunud. Ja jäätmemajanduses on veebilehel siis kättesaadav rohkem teavet jäätmeteket vältivate tegevuste kohta. Ehk siis mõneti ka üks asi, mis võib-olla meie keskkonna eesmärkide poole aitab jõuda, et inimesed ka jäätmeteket suudaksid vältida ja seda paremini siis kogu neid jäätmete osa siis ka enda kodupajamistes hallata. Ja viimaks siis ka valitsemine, kus ma juba ütlesin, et meie kõrgharidusega ametnike osakaal on paranenud ja see tähendab ainult seda, et meie inimestele võib julgelt öelda, et neile pakuvad teenused siiski kvalifitseeritud professionaalid. Aitäh teile!